Deacon hi, ko deacon hi, ko chenira, ko chenira hi, tsuzarü ko shümtsurüti, ihsa lithronü thapchi külüpcho nguchirole ko künyang thsachiba, kihsangba, Abüdongba-nü nangba, Abüdongba-nü künyangba nguchi amüsa liro, hütsü ade ihsa tikehtinung, ko ihsa ade bekhyah kihto kyode nangba thapchi hita yonung, akhudiba kihshikhi 95 thsanung, daba pastor banü dangkhidangnangnung, ihnü Bible khinung, hütsüko amüdhenung ashiyo yonung, hütsüba ihsanü longdi yaba nguchi, kihchangba tsü, batiba tsü, tikeh nguchi. Hütsüba ihnü achangka tsü lanü yaba dangkhidangnangnung, yaba tsü nguchi khümnü, ya tsü, hütsüko atüzarü atümungnü, ihnü dangkhidangnang, müchangka tsü ila, kihchanü, dangkhidangnang, linungba, mütücho yare. Kihshikhi 95. Thsato sing kilo 95. Hütsüta khüdu anyüh. Khüdu anyüh hita thsang. Yo choro ita, ade ihsa pastor banü, amüwanung tiyonü, Tsingrangba atroba tiyonü, dangkhidangnangnung, ikhaker. Dangkhidangnangre. Khode ihrü lümdrümba nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Tunüo nü ihrü nengdang Kalvari khalacha süpü kangli roba nyümong arangcheh ihrü khyang thali müwajüko nü nengsere. Ihnü ihsa yola, ihsa langnünung nengdang, Tsingrangba yu ta khütire. Mathi 13 arüh 13 lanü, khüta khire. Hütsütade, Johan khyang baptisonungba, Jisu Galili lanü, Jordan yang rocho. Ta Johan-nü abi alümcho, mülishisohnung mükapcho. Johan-nü yocho, Iyung thing, nühnü baptijüba thsa khüli, nü iyang rorü ang. Ta Jisu-nü mülingcho, ade nengdang ya thsa. Tunüo ihsanü hi, hitang Tsingrangba-nü khenyecho apüm nguchinung. Ade nengdang ya thsa. Tunüo Ihsanü hita, Tsingrangba-nü khyangyecho apüm nguchinung. Acho tsü Jisu Johan-nü hepü nguchicho. Jisu baptijing abi kihlanü chürocho, hütsüde neng kangchocho, ko abinü Tsingrangba-nü mümüthü roh-i chüro abi chah pümcho ngucho. Ko thing ninglangnü yuva khüdu nü yocho, hiba hi ihnü müiba tsurü, sü chah I lung kyangre. Tsingrangba yu chicho, ko Tsingrangba yu yuchicho la, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Ihnü ade khiba Bible hi khijürode, nührünü yuchiko, yuchiko, ta hila ihnü adrongde khüdu kha yonyüba tsü. Khode Johan-nü baptinung nengdang Jordan yongkhi nga, kipü khümtsü shinü müyurüti apüm shibü mürocho, apüm abinü, Johan-nü, nyitsarü rore, ita ihsa ro ya choro tsü, rode tsü khüdu, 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 khüdu tsü. Ko, abati apüm tsü tsitsi kha. Hütsüta ke Jisu, thinya ko khala, Jisu tsü, labi kha kikong la. Hütsüta ke kikong la yaba, Johan te tsü, zürong, I bapti jang, ko yoro. Hütsüta ke Johan tsü, hütsüta yoro. Nü Mesia, nü ita azita tsurü, nü aziba, nü ititam, nü Tsingrangba, nü nungthi I bapti jünung müli, nü nungthi I tronung müli, ihnü khütapü nü bapti jünung, nü Tsingrangba-e, I le nyitsarüti. Ihnü mübapti jünungba Johan-nü yocho, hütsüta Jisu te tsü yocho. Hitade Jisu-nü hita la yocho. Te, te mümütba zürong. Hiba hi Tsingrangba lümcho. Tsingrangba lümcho hita nguchinung. Ya, zürong. Jisu-nü Tsingrangba lümcho nguchinung. Zürong. Johan-nü, hiba hi Tsingrangba nguchi. Ko Tsingrangba lümcho thsakhang. Tunü he ko abi lümcho. Jisu tsü bapti jücho. Khode bapti jürocho. Hütsütade amünya müsa. Jisu chah tsü pümcho, jürocho. Ko yuva nengdang. Hi ihnü müiba tsurü. Apüm yocho. Hitade yarü apüm tsü nyümüya. Ko Jisu-e, Mesia-e, ko thsaba. Aya hi yo. Ko bapti ko tsüla yarüti apümnü. Chünyelang, achichonü yore, ihsanü nguchiba tsü, pastorba-nü lümchoba mah, lithronü nguchi, ihsa Dimapur lithronü hita nguchoba, nguchiba mah, ihnü hita nguchinyere ko yochoba mah, ta hi Tsingrangba nguchi. Tsingrangba nguchila, tsürü, tsürü, tsürü khütoi, patiro, hi Tsingrangba nguchi nührünü piti jüre. Künyangre, Tsingrangba-nü nührü müwajüng. Ho, ade. Dangkhidangnangnü, atümung nguchi wünung. O, nührü, acherü kunü, khüdu, khüdu, khüdu ro, khüdu jünung, khütade, acherü, acherü khüdunü, roba, tsüla yaba, atsalanü, khüdi, khüdinü, ache. Khüdu khüdunü, acherü khüdu ka khüdunü, singurüti tsü ka, hila nü züronung mah. Hila nü züronung, o ihnü hila khüdu jünung, o nührü tsü ka khüdu. O, ihnü yochonü tsü, ihnü achangka tsü, yeni khüdu dangkhidangnangnung, o, hütsüba tsü nguchila. Ko nührü tsü lümkinü, ade, nührü ade dangkinü, khi thsanü, ro yanungba, hütsü müthehsoh-e. Kishiki sikadu, hymn number 100. Kishiki sikadu. Tadonung nengdang nü Jisu mamo, sana shala Ade achomang nü longtirü to, sana shala nü tsü to choto. Nü tsü to choto. Nü tsü to sinsa la shana. Nü jingki tsü shurü roh-i atruto. Sana shala nü tsü to choto. Yamong aku Jisu jingte tsürü to. Sana shala nü tsü to choto. Jisu chomang alindi kang changrü to. Sana shala nü tsü to choto. Nü tsü to choto. Nü tsü to sinsa la shana. Nü jingki tsü shurü roh-i atruto. Sana shala nü tsü to choto. Amünyi nü münyi cho jingki pehcha. Ko sana shala tsü tsü to peh. Amünyi nü tsü tonung yongki pole. Ko sana shala tsü tsü to peh. Nü nü tsü to choto. Nü tsü to sinsa la shana. Nü jingki tsü shurü roh-i atruto. 2, 102, 2. 2, 102, 2. 34. Khitba 42. Jisu Khrista, Alpha nü asha yongki roh-i. Ninglang liba Uwa, nü amüi achomang, nü atroba, nü akhümba, amüla tsingthori da, nü khyang anengse amüla jüre. Uwa, nünü müwajücho hila tsuzarü arüh khütoi, nü nengla, nünü mülacho roh-i, nünü chünyecho roh-i, nü lümcho la ihrünü nguchinung mükapde. Sumüde likhangla nünü mülang pehjüng. Ta hiri apüm nü tsurüti khütoi baptichonü, nü anü müsanü jingjang, ko nünü amüwanung la nünü langnü, ko arüh akang liwüde, arüh akang la athsatsü mütongnung la likhangla, Uwa nünü khümchong, nünü müwajüng, asü nyümong chi arüh thünye khüi nyingchonü, nü lümcho la nguchonü, nünü thünye müwajü nyala liba, nü khyang anengse jünü, amüwanung chingnü, dangkhidangnangre, Uwa nü lüm thsaang. Amen. Amen.